spodziewaliśmy się tego za bardzo. Także będzie, muszę powiedzieć, w sezonowym namiotach będzie na pewno ciekawie. A jedziemy na Sahale Arm. Dosyć fajne miejsce. Teraz jedziemy polną dróżką przez jakieś 20 następnych minut. Mam jedno pytanie. Kto wpadł na ten pomysł? Super pogoda, a słonecznie bez chmur. Pięknie. Ale jesteśmy niedaleko, chyba. A i widzieliśmy niedźwiedzia. By the time they got it done, Peter paper, I'm still a hero so blue, saying you can get through it. But as young we Znaleźliśmy na miejsce, pada śnieg. Zimno jest. Cholera. Ale daliśmy radę, Przemoczone wszystko.
I czy prognoza pogody się sprawdza? Był deszcz, teraz jest śnieg. Czekamy na wyklarowanie pogody. But I was running from my family, drifting